Localización de los sitios precordiales. El área aórtica está localizada en el segundo espacio intercostal derecho, cerca del borde esternal. Esta área es donde la aorta ascendente está más cerca de la caja torácica y por lo tanto es donde se escucha mejor el ruido de la válvula aórtica y de la aorta. El área pulmonar está localizada en el segundo espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal. Esta área es donde se escucha mejor los ruidos de la válvula pulmonar y de la arteria pulmonar. El área tricúspide está localizada en el quinto espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal. Esta área es donde se escucha mejor los ruidos de la válvula tricúspide y del ventrículo derecho. El área mitral está localizado en el quinto espacio intercostal o cerca de él, justo medial a la línea medioclavicular izquierda. Esta área está directamente sobre el ventrículo izquierdo. Algunas veces es conocida como el área apical o ape. El área mitral es donde se escucha mejor el ruido de la válvula mitral y el ventrículo izquierdo. El punto de Erb se distingue de los otros cuatro porque no se nombra por una válvula cardíaca, pero es una buena ubicación para escuchar los ruidos de origen aórtico o pulmonar. Esta área está localizada en el tercer espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal.